Si pente ganja mongrong pune, athe ganja ke nangchebohong he. Lasi jirpi neke thare aphan mute chiri ronglo ganja abong kethe. Arloso alongle halpilo. La ili ason dovet thakvet ingthir-et apinso aphan ke nang reject-i. La ganja kemong ahor ejun apinso aphan te arloso atum ta propose-i ingcham. Nangnelo, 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 nangnelo nangphan ke. Nangnelo, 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 nangnelo nangphan ke. Kai kita ne nangpuverlo, nangnelo nangphan ke. Nangraji ta kelangno pen, nangnelo nangphan ke. Oho, oha. Ting tik ting tik ting thak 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 tuk tuk. Oi, Teron. An cholo ma? Cholo ko neke. Than na ke la. Incha ma ke la pini arloso chetong dam he. A boyfriend dokok la. Na ke la. Nephan ne nangphan ne chini popak ke la. Ke la ni. An cholo, ne an cholo. An cholo han na me? Oh, han bang. Satu ko han na. Cham na ke. Ke la. Ke la nephan chong thudet ke la. Eh, tiko, eh, eh, tiko, eh, tiko. Do tiko yo, an do tiko. Kala ke ban anan chong thui nang ni mutin de. Vak lau tiko. Vak lau tiko yo. Do tiko, an do tiko yo. An do tiko. Eh, ko. Vak lau tiko yo. Vak lau tiko yo. Vak lau tiko. Do tiko yo. Vak lau tiko. La ne chepon nang tiko yo, vak lau tiko, paghor ave lau lo. An do yo. An do tiko. Nephan anan chong thui nang ni ke la de. Relationship pente sikhor chorong pune, athe sikhor ke nangchebohong he. Lasi jirpi neke thare aphan mute chiri ronglo sikhor ahom kethe. Oh, relationship pente break up daksi keme, athe neke lahai ke ning dokde. Arak aphan mute alangsi kejun me, lasi neke junverlo hor alang. Raje keme asami, a-ot adur meme, athe do-o latum ke a-boyfriend. Wait, sala. Record kelang bon buchi record de lom hang thurphak meme po sala.